la traen para hacer el truco para que el acelerador le quede suavecito. Mire, tenemos esta moto, está nueva, pero haciéndole este truco, el acelerador queda de toquecito, queda muy suave. Miren, tenemos que extensionar este resorte, miren, lo soltamos automáticamente, él llega acá a este tope, miren, ahí queda, de ahí no se pasa y el acelerador queda de una vez suavecito. El acelerador queda suave de una, miren, ahí lo pueden ver, miren, nomás como acelera, medio tocadito, medio lo toca uno y ya acelera la moto. Entonces esto queda perfecto, muchachos, te lo recomiendo. Si usted tiene una GN, hágale ese truquito y verá el cambio.